Ó Arkanor musolman, ze háre lenda funa sóbi mobailor mazé bari giyói, aññí edde onor maiyafua, aññí edde onor góror nati, aññí edde onor góror cuti luti, aññí edde onor góror bou, futor bou, natir bou, aññí edde onor góror zamai, aññí edde onor góror maiyafuain ókkole zendilla onlainor mazé Rohingya musolmanor maiyafuain ókkole zendilla onlainor mazé lenda funa sóbi ókkol sári diyé, Arkanor musolman ókkololla dhor lagedde, Allaye azab yián kemfor bútore anibo fán lager. For furuc fuaindóre zodi, hátore zodi kúliyore zodi furuc fuaindóre hátor cúndoijja dahádde óile, théngore kúliyore zodi théngor ranor cúndoijja, añçor cúndoijja, surgirar cúndoijja dahádde óile, sina kúliyore zodi sinar cúndoijja dahádde óile, corom zaga kúli zodi corom zagar cúndoijja for furuc fuaindóre dahádde óile, ó Aisha, duniyar mazé ei din yián óite loiyóre zomin yiánor mazé zolzola bari zaibói. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, Allaye Arkanor musolman ókkolore zolzola dibolla, Afganistanor musolmanore bhumikompo di zolzola diyóre emtehan goijjé fán lager. Ó duniyar musolman ól, kolbor mazé dhor aigiyé de, eto dami musolmanor decor mazé zodi engorí zolzola diyóre Allaye emtehan goijjé de óile, Kuranor ayat ibá aññí edde onolla nazel goijjé fán lager. Zenakur ól, bohút zenakur manúic ókkol asé, ítattú maa nái, baf nái. Bohút zenakuri maiyafua asé, íbattú maa nái, baf nái. Ó zenakur morotfuain, ó zenakuri maiyafua, tor córil yián morotfuaindóre dahár, ó morotfua, tor córil yián maiyafuare dahár, ó morotfua, tor sóke maiyafuar mikká nozor di táikkot, ó maiyafua, tor sóke morotfuaindór mikká nozor di raikkó. Nozor dibar fake fake ekká gorí tor dilor mazé dhákka aníbi, aññí guná gorí dinor harone honó añár maar koboror mazé azab zenne. Ó manúic ól, kemfor manúic ól, monot rakíba, yián Dháha óibo de noó, mone hoódde yián kemfor zominot aibó fán lage. Kiyá, Dháhar zominor mazé zendilla beforda noó, tattún aró beforda kemfor bútore bari giyé né náki noó za? Ze maa boinain ókkolore endilla surjoye no deké, sondroye no deké, sañde no deké, bele no deké, sára duniyar musolman ókkol, kafer ól foijjonto beggúne Arkanor maa boinain ókkolor tarif goijjíl. E maa boinain ól kemfor zominot aiyóre emon goríyore ulongo zibon cúru goijjé, buraye no sar, zuane no sar, hoiccaye no sar, biyataye no sar, abiyataye no sar, mobailor maddome, mobailor maddome hotá hoi hoiyóre maiyafuain edde morotfuaindor dormiyanor mazé maiyafuaye zodi matár tui loiyóre théng foijjonto hono ekkán jisimore eñraiya meraiya gorí zodi for furuc fuaindore dahádde óile, ó Aisha, monot rakíba, zomin yiánor mazé zolzola, zomin yiánor mazé bhumikompo, zomin yiánor mazé busalor entezar goitté hoiyó. Ai ilahal alami, ai beniyaz. Ai ilahal alami, ai beniyaz. Din duniya mein hamare kar saz. Ilahi garke daryaye gunah hum, tum hi dani wa khud hasti gawah hum. Fuañitta uçí ziba Allar hañsé át taner, hañder, sokor faní felar. Ai Allah Rabbul Alamin, ek mac no, dui mac no, ek bosór no, dui bosór no, aziya bohút din foijjonto giyé Allah, en ekkán musibotor mazé hát baráiye Allah, ze musibotottún onor rohomot sára musibot yián matárottún hótonnan sombob noó. Ai Allah, en musibotor mazé fori giyói, en bifodot fori giyói, ze bifodottún uddár óibolla onor sahaijjo sára, onor modot sára, añí sahaijjo sára zominor mazé izzotor sáñte áñçi farim de yián no dekír. Ek din hañder, dui din hañder, tin din hañder, macke mac hañder, ehóno foijjonto manúic ibár musibot duródde dahá no zar. Allah hoódde, bonda, tui zeéñtte sabi éñtte don, yián añár ham noó. Tor monca onuzai, tor cahida onuzai tor tuáñgor banon añár ham noó. Tor cahida onuzai tor gorib banon añár ham noó. Tor cahida onuzai tor fúalla nekkar maiyafua milon añár ham noó. Tui zetukkún sabi, etukkúnor mazé tor monca furon añár ham noó. Añár ham óilde, añár monca onuzai zaré dito mone hoó, taré diyóre tuáñgor banaiyum. Ar zaré mone hoó, tattún loiyóre gorib banai felaiyum. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar ham óilde aste, cóitanor ham óilde duadi. Allar asmani modot aibar age age fura duniyar manúcor samne Afganistanor sorkare elan gorí diyó, manobotar durol, sara duniyar manúc ól, zara insaniyotore samne rakíyore mozlum ólor kolobor samne zai, zobanor samne zai, mozlum ólor matár mazé háiddor bosta tuli dódde manúc ól asó. En azab Allah taala añáre diyé. Afganistanor zominor mazé eto boro ekkán Allah taalar emtehán aiccé. Emtehán yíanottún basibólla fura duniyar manúc ólor samne hát baçái diyé. Ó duniyar musolman ól, kissú manúc ól hoódde Afganistanor musolmanottú zodi Allah taalar uore tawakkul táke de óile, fura duniyar zatisonggor samne keno hát baçái diyé? Ziyán saibo yían Allattún saibo. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ziyán saibo yían Allattú saádde óile, إذا استعنت فاستعن بالله، وإذا سألت فاسأل الله. Sual gora foredde óile Allattún sual goriba, kissú saá foredde óile Allattún saiba, kissú maga foredde óile Allattún magiba. Duniyar manúc óle formadde, Afganistanor musolman duniyar zatisonggor samne kene hát baçái diyé? Ó duniyar musolman ól, boro boro Islamic scholar ókkol, boro mufti muhaddisine keram ókkole juab dedde ki hoit farone? Afganistanor musolmanottún modotor dorkar óiye de, duniyar maincór hañsé hát thainne de no. Zatisonggor modotor dorkar óiye de, zatisonggor hañsé hát thainne de no. Duniyar mazé en kessú oseton manúc ól asé, gúmot táikke de manúc ól asé. Afganistanor mazé zuddó óiye de yían fúnonor foriyó, Afganistanor mazé zolzola óiye de yían zanonor foriyó, Pakistanor mazé faní uçíyore manúc mori giyé de yían zanonor foriyó, Filistinor musolman ókkol lak lak, házar házar manúc ól cóhid ói zargói de yían zanonor foriyó, Arkanor musolman gór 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 faijja tiya foijjonto kotol goijjé de elaka ól asé. Ín beggún dekonor foriyó, zanonor foriyó, ze somosto manúc ólor matár mazé ehóno foijjonto dakka no de, ze somosto zati ól dekí baade no deke fán gorí táikke, Afganistanor musolman ókkolor cahida óilde maincór hañsé át thanon no. Zatisonggor kafer tákile, munafek tákile, mucrik tákile, yuhudi tákile, endilla kiristan tákile, duniyar mazé zoto bedormi ól asé, itarar hañsé hóbor zanonor moksod óilde, ó zatisonggor manúc ól, duniyar yuhudi ól, kiristan ól, Allah taala añár decor mazé zolzola diyóre, añár decor mazé endilla bhumikompo diyóre, Allaye añár decore hálak goríyore jahannomi banaiyé de no. Zedún manúic bhumikomfor mazé, zolzolar mazé foriyóre mara zaibou, zedún manúic ól fanir mazé foriyóre mara zaibou, zedún manúic ól haindá báñgiyóre mara zaibou, zedún manúicore bari mariyóre mari felaibou, zedún manúicore kotol gorí mari felaibou, zedún manúic garir tole fori mori zaibou, zedún manúic faní ban uçíyore mori zaibou, Allah taala to manúic ínor beggúnor nam cóhid ólor hátarot lekí diye, alhamdulillah. Añár decor manúic ól hono jahannomi boinne de yíanolla onorar samne hát baçái de no. Añár decor musolman to bumikompor harone matir mazé dozan foriyóre manúic cóhid óiye de, cóhid óiye. Añí tuáñrare dawot didde, añáre sohojogita goró hoiyóre tuáñrare dawot didde, yíanor maána ki hoit faro né? Yíanor maána óilde, Allah pak Robbul Alamin Afganistanor mazé zendilla bumikompó diyé, ó duniyar kafer ól, monot rakíba, tuáñrare yó Allah taala bumikompó dite deri nái. Ó duniyar musolman ól, añár zominor mazé zendilla faní ban uçíyore tufan óiyore, añár zomin zendilla dósi giyói, manúic ól zendilla mori giyói, Afganistanor mazé bumikompó ói, zolzola óiyore, Afganistanor mazé busal zaiyore manúic zendilla mara giyé, tor decor mazé yó mara zaite bicí deri nái, yíanor dawot di dai. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Afganistanor musolman ókkole duniyar samne hát baçái diyóre e jiníccán buzáibolla saádde, mera muhtaram dustó buzurgó. Añár zominor mazé bumikompó óiye de ín, tuáñrar zominor mazé aite bicí deri nái, bumikompor entezar goró. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, goto dui ek din age, goto haliya Filistinor zominor mazé ziba speaker accíl, speaker accíl, Filistinor musolmanore zebábe batacor maddome kotol gorer, bumar maddom diyóre kotol gorer, endilla manobik hottar mazé manúic ólore raikké, duniyar mazé endilla zulumor cikar ar duniyar honó manúic nái. Filistinor musolmanore zulum gorer de ín duniyar samne tuli dóribolla honó manúic no accíl. Abu Ubaida hoiyóre uggúa sambadik, Abu Ubaida hoiyóre uggúa speaker, Abu Ubaida hoiyóre uggúa tarár hóborore sára duniyar manúicor samne, sára duniyar manúicor samne fec goittó de uggúa Allar nek bonda, zibar foribar proyozon beggún goto 10 bosór age duniyaittún entekal formai donor fore mone mone Allar hañsé erada goijjé de, Allah, añáttu maiyó nái, bafó nái, fuain nái, honó kiyó nái, Allah. Ai Allah, añí onor rastar mazé Allar zibonoré kurban dilam hoiyóre, azinna binna hóbor tulitó de, cúdu sokkuwa dahái di diyóre, Afganistanor hóbor hoiya, Afganistanor speaker, sára duniyar manúicor samne Arobir mazé hóbor tuliyóre sára duniyar manúicore Afganistan, Filistinor musolmanore hottá goijjé de, aziya hotozon hottá goijjé, keéngorí hottá goijjé, musolman kamiyab óiye né nakam óiye, ar Israeli ókkol kamiyab óiye né nakamiyab óiye, ín beggúnor azinna binna hóbor tulitó de Abu Ubaida, goto haliya, goto foccú din Abu Ubaida duniyaittún entekal ói giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Abu Ubaida cóhid ónor fore sára duniyar mathi foijjonto haippé buli hoór manúic ókkole. Ó duniyar musolman ókkol, duniyaittún eto boro boro nekkar nekkar manúic ókkol duniyaittún hótom ói zargói. Abu Ubaida speaker, Filistinor hóbor hoiya, ibár entekal gorónor fore, cóhid gorónor fore, endilla Israeli Amerikan bahini ókkole nas gan diyóre beggúne kúci goijjé, nauzubillah. Ó fordanocin maa boináin ókkol, Abu Ubaida Filistinor speaker duniyaittún cóhid ói giyói. Afganistanor tinnán gram prai 1000ttún aró bicí musolman cóhid ói giyói. E zolzola zon dahá zar, aziya uggwá writers e lekédde, boigyanik e lekédde, Dhaha ziyán station asé, Dhaha ziyán town asé, cóhor asé, rajdhani ziyán asé, yíanor mazé eén uggwá búmikompo gurér, ze búmikompoye Afganistanor cúdu 1000 manúic cóhid goijjé, kintu Bangladecór mazé búmikompo zibá gurér, ibá zodi ódde óile cúdu 1000 no, hotó házar manúic cóhid óibo, yíanor honó zana nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Afganistanor musolman zodi búmikompor harone duniyaittún cóhid ói giyói de óile, ó duniyar kafer ókkol, no háñciyo, kúci no goijjó, mela no goijjó. Filistinor speaker Abu Ubaida duniyaittún cóhid ói giyói, Goto bicíbar din mariyóre hótom gorí félaiye, íbar gór foijjonto céc gorí félaiye. Ó duniyar kafer ókkol, no nasiyó, kúci no goijjó, ullac no goijjó. Allar azab onor cárogottún aró bicí hañsé aigiyói. Ó Afganistanor musolman, ó Arakanor musolman, Afganistanor musolmanor mora dekíle onottún dilor mazé muhábbot no aiyér né? Filistinor musolmanor mora dekíle házar házar cóto cóto manúic ólore ek kóborot diyé dé maçi kúri kúri, iín dekíle onottún fet no fure né? Goto 3 din age, 4 din, 5 din age Bormar sorkaror bidiyó dekílam, boro boro gañrattún hoór tuledde, felastik tule fan tuledde, manúic ólor matár mala tuledde, hát tuledde, hátor mazé gustó nái. Ó fordanocin maa boináin ól, gañra inor bútore onor maayó asé, onor bafó asé, onor dada dadi, onor nana nani asé. Gañra inor bútore onor faijja manúic asé, Bormar sorkaror kafer ól asé, musolmanó asé, kaferó asé. En en musolman ókkolor itihas, Arkanor zomin sáribar age, zomin sáribar suzuk no fa, kafer ókkolor gulir tole ói giyói de. Egana gucthí zaiyóre, maa bafe zaiyóre, fuainzindóre kóborot dibolla maçi foijjonto no fa. Añí edde onor maa baf ól, Bormar zominor mazé endilla zongolot táke de januaror háiddo boni giyói, zongolot táke de januaror háiddo boni giyói, húrak boni giyói. Ze maa de córil, ze maa de babar córil yián onor boro banaito zai, onor cúndoijjo saito zai, onor maye gar cúndoijjo no sa, feçor cúndoijjo no sa, onor bafe fiçor cúndoijjo no sa, thengor cúndoijjo no sa, hátor cúndoijjo no sa. Endilla maa baf ól Arkanor zominor mazé kuñiror cíyalor adár banaiyé né náki no banai? Onottún ehóno foijjonto hís nor, ehóno foijjonto tojoroba nor, ehóno foijjonto buzonot no aiyér. Aijó foijjonto Allar naformanir mazé kene añí dhufi así? Ó duniyar musolman ól, Allah Kuranor modde forman, "ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون." Allah taala hono hono somoi sóñço azab diyóre, sóñço musibot diyóre, kiyamotor maçor din ze kothin musibot tuáñllai añállai samne Allah taala fec gorí raikké. Añí edde onottún kiyamotor maçor din dhoóñr dhoóñr musibotor sommukín ówa foribó de. Yián buzíbolla Allah taala hono hono manúic ólore sóñço sóñço musibot diyóre Allah dakka diyóre cíkka de. Hono hono góror mazé Allah fuare ziyolot félai diyé, bafore ziyolot félai diyé, zerfore musibotot félai diyé, fuainzindóttu biyaramot félai diyé, maattún dhari ói giyói, bafottún biyaram ói giyói, hotát gorí en ekkán biyaram ói giyói, ze biyaramottún uddár óibolla lak lak tiañ hóros ór né náki no? Allah hoódde, "ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون." Ó bonda, toré añí sóñço sóñço azab diyóre, dhoóñr azafor dakka lage fán, dhoóñr azafor kiyal uçé fán, añí toré sóñço azab diyóre, añí Allah toré ekkán dakka di, zeno tottún monot uçíyore, tui gunár hás bad diyóre, befordogi bad diyóre, halal haram forisó goríyore, haramittún basiyóre, manúicoré zulum goráttun firi ai, tui zeno jonnotor rasta basai goró. Yián buzíbolla Allah bóle bonda ólore mazé mazé ki de ze? Dakka de, sóñço sóñço dakka de, sóñço dakka diyóre zeno boro dakkar kiyal ai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zehénor mazé ekkán focno ait fare, sual ait fare. Añára zani de sára duniyar mazé zedún musolman kantri asé, sára duniyar mazé zedún musolman dec ól asé, somosto musolman dec ólor bútore Saudi Arob hoóde zaga yíanottún aró Kuran edde hádis onuzai dec soladde zaga yíanor nam Afganistan. Kurane zeén hoiyé, hádise zendila hoiyé, endila goríyore sola cúru goijjé de zaga yíanor nam, dec yíanor nam Afganistan. Afganistanor musolman zodi kamel imandar óiye de óile, Afganistanor musolman zodi kamel mujahid Allar woli ól boni giyé de óile, Afganistanor musolman zodi sera musolman óiye de óile, fitibir mazé Allah taala tarár decót keno azab diyé, ekká añáráre buzái do. Ó duniyar musolman ól, ó fordanocin maa boináin ól, one zodi sual yián goron de óile, añí ekkán onoráre sual gorí, sual yián ki hoit faro né? Gura gura masum bacca ól, tarattún hono hono guná asé né? Nabalek halotor mazé hono guná nái, nabalek bacca ziyán goré yián Allah maf gorí de. Ibattún hono guná nái, zetodin foijjonto balek no, totodin ibar amalnamar mazé hono guná nái. Hono hono somoi maar feçottún bacca duniyait aiyonor fore en en biyaramor mazé camil ói zagói. 1 mac fore, 2 mac fore bacca ibare ofarecon diya fore né náki no fore? Ó duniyar musolman ól, cóñço cóñço baccattún dhariya biyaram, matá gurani biyaram, nakottún faní zore né náki no zore? Gura gura bacca ókkolottún dhoóñr dhoóñr biyaram one náki no? One zodi buzí tákile sual yiánor juab do. Gura bacca zodi guná no goré de óile, gura baccare kene Allah taala azab de? Mere muhtaram dustó buzurgó, gura bacca guná no gorónor foreyó azab dedde ibar nam hon? Boro gorí hon, Allah. Afganistanor musolman sera musolman ónor foreyó Allattú mone hoiyé de tolla azab diyé de ibar nam Allah. Ó duniyar musolman, azab bole Allah taala dui harone, tin harone Allah taala azab musolman ókkol óilok, kafer óilok, Allah taala tin harone bole duniyar mazé azab nazel goré. Ek nombor, hono manúic zodi guná goitté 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 címar baáire zargói de óile, Allattún bordac no óiye de, manúic inore azab diyóre hálak gorí de féla. Dui nombor mazé óilde, Allattún zodi hono bondare gunár hazottún firai aní jonnotor rastar mazé ainto mone hoódde óile, Allah taala bonda inor ore muhábbot goríyore Allah azab de. Kiyá? Hono hono somoi manúic bifodot foriyóre, mosibodot foriyóre jubba gat de né náki no de? Bifodot foriyóre ótfai mukót dari loi né náki no de? Beholot fori, mosibodot fori, hono hono somoi manúic ól Allar rastat aiyé né náki no aiyé? Allar azab de ki? Dui nombor azab de de Allah taala, Allattún hono bondare zodi fosondo lage de óile, Allah taala azab diyóre bonda ibare hedayotor rasta dehái de. Tin nombor haron óilde azab donor, Allattún hono bondare, nek bondare zodi fosondo lage de óile, Allah taala uggwá dakka diyóre bonda ibar mortobare barai de, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, Afganistanor musolman zodi hakiki musolman, hakiki imandar zodi añára beggúne mone gorí de óile, one zodi buzít faijjón de óile fotowa don, Afganistanor musolmanore Allah dakka diyé de ki harone? Itara zodi hakiki musolman óiye de óile, Allaye dakka diyé de gunár harone no, Allattún tarare mortoba ola banaito mone hoiyé, alhamdulillah. Allar nobi ólor uore musibot accíl né náki no accíl? Fitibir zominor mazé nobi ólore zendilla emtahan goijjé, Allaye duniyar hono manúicore eto boro emtahan no goré. Allah taala Allar nek bonda ólore eto boro boro emtahan ókkol goré, duniyar hono manúic ólore, hono zatire eto boro emtahan no goré. Ó duniyar musolman ól, mone manile noileyó, biccac no lagileyó, kolob thánda no lagileyó, Filistin, Afganistanor musolmanor uore Allah taala ze emtahan gín gorér, niccoi añárattún buzá foribó, tarár gunár harone no, Allattún fosondo lage de tolla, Allah taala tarár izzotore baraibólla Allah musibotor sommukín goijjé. Ó duniyar musolman ól, Allah bole hono hono somoi no goré de tarare musibotot félai, onor gura gura masum bacca hono guna nai, kessú no goré. Ibare musibot diyóre Allah taala ma babore Allah huciyari goré. Ó ma de bab, biyaram yián hoito tor uore aibolla accíl. Ó bab, biyaram yián hoito tor gaa uore aibar accíl. Hoito tor góror mazé dhoóñr ekkán asmani bola, zomini bola aibólla accíl. Allah pak Robbul Alamine tui tuáñr góror súñço baccaroré diyóre, tuáñr góror kura biyaram diyóre, tuáñr góror mazé goru sóol asé de ínoré biyaraimma banai, Allah taala tui bondare húciyari gorédde, subhánallah. Yá, yó Afganistanor musolman, bina kosúri, bina duce, Allah taala zodi tarare azab diyé de óile, Allah emtehán goijjé de óile, ó duniyar musolman, aññí edde onottún buzá foribó, Allaye tarare azab diyé de no, tarar mortobare baraiyé, aññí edde one 24 gónta zenar gunát, modor gunát, yabar gunár mazé dhufi así de, aññí edde onore Allah húciyari tákibolla hoódde. Ó duniyar musolman ól, Afganistanor eto dami zomin, córnor cé beci dami zomin, ze zominor modde Kurani cáconor bebosta goijjé, zomin yíanor meçiye foijjonto musolmanolla dua gore, subhánallah. Ze zominor modde Kurani cácon kayem ó, zomin yíanor meçir tole zin januar ól asé, meçir uore zin januar asé, ze asman dahá zar, asman óite loiyóre zominor kulor mazé zun dahá zar, añára dui sóke za kessú dekí otóba no dekí, beggúne bóle zomin inor mumen mumenatolla dua gore, alhamdulillah. Endilla dua goredde mumen bondar zomin zodi Allah tosnos gorí félai faredde óile, aññí edde one guná goitté goitté Allattún bordasto no óiye de tolla Arkanor zomin hára goríyore Bangladecor zominot aññí edde onore están diyé. Ó musolman ól, Arkanor musolman ól, Bangladecor musolman ókkole aññí edde onore tákibar bebosta gorí diyé, háibar fucák bebosta gorí diyé, háibar aññí edde onore rizikor bebostar lain kúli diyé, findíbar hoóror fucákor lain kúli diyé, 3.5 át matá óite loiyóre théng foijjonto córil yían zominot félaibólla cúzuk gorí diyé. Idún nehesánir tole óiyoré aññí edde one zomin yíanor mazé aññí zodi 24 gónta zenar gunár mazé cámil tákidde óile, 24 gónta tohumotor gunár mazé cámil tákidde óile, 24 gónta endilla gibotor gunár mazé cámil tákidde óile, 24 gónta aññí edde one hárami gunár mazé cámil tákidde óile, 24 gónta befordagi gunár mazé cámil tákidde óile, ó Arkanor musolman, honó bote zomin yían faraiyóre, zomin yíane aññí edde onoráre zaga diyé, zomin yían zeéñtte naformaniye bórfur goríba, zomin yíanottún dáibolla ar honó zaga no faiba. Allar azab, hósfon mosfon, emon emon boro boro azab ól Allah taala asmanottún nazil goríbo. Afganistanor musolman cúdu 1000 moijjé de, musolman ól, Rohingya musolman ól cúdu 1000 no, lak lak mori bade saibar moto honó manúic no táibo. Etolla Allar boro azab aibar age entezar goró, húciyar ói zagói. Allar boro azab aññí edde onor matár mazé aibar age húciyar ói zaigói. Ó duniyar musolman ól, amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha Allar nobir hañsé sual goijjé, "Ya Rosulallah, bohu decor mazé zolzola ódde, bhumikompo ódde, busal zadde dahá zar, bi ayyi sababin yuzalzilu fil ard?" Ó Allar nobi, hon harone, ki harone zominor mazé zolzola ódde, añáráre boyan do. Amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulallah, ki harone zominor mazé zolzola ódde, bhumikompo, ki harone zomin dóñsi zagói, añáre ekka zanai do." Allar nobi formadde, tinnán harone zominor mazé beci zolzola, bhumikompo, busal za. Hon harone ze? Tinnán harone zominor mazé busal za, zomin lore, zomin bhumikompo. Mere muhtaram dusto buzurgo, bhumikompo ki jinis ektu kiyal gori raki age. Allar mazé Allah sát tobka zomin banaiye, Allaye sát tobka asman, sát tobka zomin banaiye. Ekkán zomin bole arekkán zominor uore Allar kudurotor spring or mazé lagaiya. Aññí edde onor hátor gira zendilla kudurotor spring or uore lagaiya. Aññí edde onor oñlor gira zendilla kudurotor spring or uore lagaiya. Endilla sáto zomin, sáto asman Allah taalar kudurotor spring ore lagaiya. Ó duniyar musolman ól, hono manúic zodi atiyan zodi bendis gorer, lari no fare fán zodi dhañço gorí zodi bendis lagai de dóile, átor maze oñl zodi lari no fare fán bendis lagai de dóile, hotodin fore zodi oñl kúlon dóile, oñlor hátor gira, oñlor gira laribar somot maze duk faiba né náki no faiba? Añí edde one duniyar maze hoto jinis sristi goijjí, ei ze maik wala ekkán maik lagai dibolla ekkán spring or ekkán jinis sristi goijjé, zomin yiánor maze manúic ókkole zoto jinis sristi goijjé, yiánore maze maze zodi endilla gorí zodi larat no tákon dóile, yiánor maze zoñre atki zaibo né náki no zaibo? Maze maze fen in saf no goron dóile, fenor maze dhoilla bodhoilla zoñr aiyóre zam ói táibo né náki no táibo? Yá, e zominor maze ze Allah taala kudurotor spring lagai diye, ó mere muhtaram dustó buzurgo, zomin yián Allah taala foida goronor fore zeéñtte zomin lorer, Allah, "وجعلنا الجبال أوتادا." Allah taala zomin yián no lore fán, zomin yiánor maze añí edde one zendilla ekkán totta ar ekkán tottar sáñte no loribolla, óttu zoloi mari di, zomin yián no lore fán, Allah taala kudurotor pahár diyóre zoloi mari diye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgo, kudurotor zoloi, kudurotor spring ore Allah taala zomin yiánore thíkai raikké. Zomin yián zodi maze maze no lore dóile, maze maze horkot no gore dóile, zomin yiánor maze kudurotor spring or maze kudurotor zoñr aibo né náki no aibo? E kudurotor zoñr in saf goribar niyote Allah maze maze zominor tobka ókkol larasara gore, subhanallah. Zominor tobka ókkol zeéñtte larasara goriyóre, e zominor ze spring, kudurotor spring asé, inor maze kuduroti zoñr no aiyé fán zendilla larasara goriyóre foriskar raké, e foriskar rakibar somot maze ekka gorí zomine horkot gore, subhanallah. Zomine horkot goitte zai, kissú zomin dosiyóre fori zai. Zomine horkot goitte zai, kissú zomin norom asé, kissú zomin sokto asé. Norom ziyót maze asé, beci faka zomin ziyót asé, yiánor maze bilding báñgi fore, gór duar báñgi fore, manúic more. Ó duniyar musolman ól, amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha Allar nobittú zeéñtte sual goijjé, "Ya Rasulallah, بأي سبب يزلزل في الدنيا؟" Allah taala zominor maze, duniyar maze ki harone, ki sobobe Allah taala zolzola duniyar maze foida gore, yián ekka añáráre bornona gorí do. Allar nobi amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare formadde, tinnán harone zominor maze zolzola foida. Ek nombor haron, ó duniyar musolman ól, cúdu amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare zanai diye de no, sara duniyar anewala ummot, musolmanor maiyafuain, morotfuain, kafer ól soho zoto insan Allah taala duniyar maze foida goijje, in beggúnolle talim dedde, beggúnore cikka dedde. Ek nombor haron, duniyar maze zodi maiyafuainde furuc fuaindore, furuc fuaindore dahaibar uddecce, furuc fuainde kúcbu faibar uddecce, maiyafuainde sazi mazi, maiyafuainde kúcbu zatiyo jinis gar maze bebohar gorí, duniyar maze solonnan zodi asan ói zargói de óile, nizor zamaire dahaibar uddecce no, befuruc zara asé, begana zara asé, endilla zara egana no, begana asé, endilla bafore dahaibar niyot no, bafore boinore kúcbu faibar, báiyor muúntu zaibar niyot no, báiye gattú bac faile galali goribo, bafe gattú bac faile galali goribo, zamaiye gattú bac faile galali goribo, yiánor uddecce no. Forfurucore dahaibar niyote maiyafuainde zedin óite loiyóre kúcbu zatiyo jinis bebohar gora am ói zaiboi, Allah taala zominor maze zolzola barai dibo, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allar nobi sohi hadisor modde forman, Hozrote Abu Musa rodiyallahu taala anhu forman, "كل عين زانية." Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, duniyar maze zedún sók asé, Fottí uggúa sóke bóle duniyar mazé zena goré. Fottí uggúa sóke ki goré ze? Zena goré. Allar nobi hadisor modde formar, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Allar nobi formadde sahabaye keram ókkolore, ó sahabaye keram ókkol, hono maiyafua zodi kúcbu zatiyo jinis bebohar gorí zodi somazor mazé añça duça goredde óile, zominottún añçedde óile, duanor muúntu añçi zadde óile, madrasa moktobor muúntu añçi zar, ofisor muúntu añçi zar, bazarot zar, nanar górot zar, ór górot zar, bor górot zar, bondúr górot zar, bandóbir górot zar, egana gustír górot zar, zabi sommaze hono maiyafua corilor mazé en kúcbu zatiyo jinis bebohar goijjé, ze kúcbu zatiyo jinis rastattún añçi zabi sommaze begana furuc fuaindor nakot zaiyóre laiggé de óile, furuc fua íbaye kúcbu hontú aiyér hoi, maiyafuain añçar dikká nozor diyóre saibó náki nosaibó? Allar nobi formadde, ó sahabaye keram ókkol, hono maiyafuain dilla kúcbu zatiyo jinis bebohar gorí rastattún añçedde óile, maiyafua íba rastattún kúcbu zatiyo jinis bebohar gorí cúdu añçte de no, maiyafua íba elan goredde batacor maiddom diyóre, maiyafua íba hóbor foóñsaiye de kúcbur maiddom diyóre, añí uggúa zena gorí maiyafua, nauzubillah. Añáttun zamai asé otóba nái, zamai Australia, Amerika, Japan, London, Amerika, Dubai, Saudi Arob, Malaysia, añáttun zamai nái, otóba zamai tákileyó añí uggúa zena gorí maiyafua, nauzubillah. Hono maiyafua endilla kúcbu jinis bebohar gorí rastattún añçi giyé de óile, Allar nobi formadde, يعني زانية, maiyafua íba duniyar mazé zena gorí maiyafua hísabe leká tákibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa boinain, maiyafuainde kúcbu zatiyo jinis bebohar gorí fare né náki nofare? Añí edde onottún zana tákibo, imam sábe boyan gore, hotib sábe boyan gore. Tarforeyó kiyal rakíba, maiyafuaye kúcbu zatiyo jinis bebohar gorit fare, cúdumattro zamaire deháibar uddecce. Maiyafua cúndor hoor finit fare, zamaire deháibar niyote. Maiyafua cúndor jinis bebohar gorit fare, zamaire deháibar niyote. Maiyafua zinot ektiyar gorit fare, mukor mazé sonu foudar dholit fare, zamaire deháibar niyote. Maiyafuainde sen bebohar gorit fare, ator bebohar gorit fare, zamaire deháibar niyote. Tarforeyó górottún zodi bair ówa foredde óile, ze hoorottún kúcbu uçer, hoor yíantottú faldhai fela foribó. Ziyántu kúcbu uçer, yíantu dúi fela foribó. Rastattún añçi zabi sommaze zeno furuc fuaindor nakor mazé kúcbu noza. Etolla Allar nobi 1500 bosór age óite loiyóre ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar maddom diyóre anewala ummotor maiyafuaindóre dakka der, cíkka der, ó fordanocin maa boinain ól, onoráre sommanito hoiyé, izzotwala maiyafuain hoiyé, morotfuaindór taarifottún aró maiyafuaindór taarif gorí, Allar nobi maiyafuaindór izzotore barai diyé né náki node? Morotfuaindóre zeddúr muhábbotor taakot diyé, tattún aró muhábbotor taakot Allah maiyafuaindóre diyé né náki node? Ó duniyar morotfuain ól, one zibbáre nakor matár mazé lagaiyóre hoit faribá né, onor bouwe onore zeddúr muhábbot goré, añí kosom gorí hoóir, onor bibire one endilla muhábbot nogoró. Onor kolobor bútore cúdu uggúa maiyafuar muhábbot no, somazor mazé befordogi halotor mazé soledde maiyafuaindór muhábbot. Folanar góror mazé zamai nái, maiyafua zodi háraf ódde óile, maiyafua íbar muhábbot tor kolobot asé. Cúdu ekzonor muhábbot loi boi táikkodde no, hoggúa maiyafuar muhábbot tor kolobor mazé loiyóre boi táikkot. Kintu onor bibi zibá asé, e maiyafua íba cúdu onor muhábbot sára duniyar honó kiyór forfuruc fuaindór muhábbot kolobot no raké. Tóile buzá zadde, maiyafuaye zeddúr onor muhábbot goré, one muhábbot gorón hoileyó onor bouwore one eddúr muhábbot nogorón. Onor kolobor mazé sairgó fañssúa maiyafuar muhábbot asé. Bazarot zaibar somot de ofisor samne maiyafua zibá deikké íbar muhábbot asé. Rastattún áñçi zaibar somot de ze maiyafua fordattún onore sáinna diyóre dahá diyé íbar muhábbot asé onottún. Íba biyata óile, abiyata óile, onor dilor mazé ekkán íbar muhábbot dhúki giyé. Maiyafua tó macállah bout cúndor asé. Hotá hoit faittám na, dahá gorí faittám na. Eén hoi dilor mazé muhábbot ekkán zome né náki no zome ze? Ó duniyar musolman ól, maiyafuaindóre, ó fordanocin maa boinain ól, Allah taala onoráre eén ekkán muhábbot di, eén ekkán bálobacá di, onoráre duniyar mazé foida goijjé. Zamai zendilla ocántir hálotot tákok na keno, zamai musibot beggún fari diyóre, onor góror mazé théng donor fuáñre fuáñre, Allaye onore eén ekkán takot diyé, ze takot loiyóre muhábbotor nozor soónor fuáñre fuáñre, zamaiye zedún foijjonto thénson matát loiyóre górot goillíl, thénson beggún muhúrtor bútore nosto ói giyé né náki no? Zamai zendilla ferecanir hálotot tákok na keno, góror mazé golonor fuáñre fuáñre, nizor bibir loiyóre ratiya gúm zonor fuáñre fuáñre, duniyar thénson zun asé ín beggún hótom óno náki no? Allah taala onoráre endilla dami dami kissú jinis donor foriyó ma, one zodi duniyar mazé, zominor mazé solibar somot mazé befordogi ói solon dóile, zominor mazé solibar somot mazé one zodi kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí solon dóile, ó fordanocin maa boinain ól, bohú manúcor maiyafuain ól asé, Bangladecor sonu paudar bebohár goré de no, Amerikar sonu paudar bebohár goré. Bangladecor sonu paudar bebohár goré de no, Kanadar sonu paudar bebohár goré. Bangladecor sonu paudar bebohár goré de no, Malaysiar sonu paudar bebohár goré. Bangladecor atta fatta duanottún kini aniyóre sonu paudar bebohár goré de no, Koksbazar zaiyóre, Teknaf zaiyóre, Sitang Dhaka zaiyóre sonu paudar ani bebohár goré. Hom damor sonu paudar bebohár goré de no. Dami jinis nize zaiyóre maincóre ana diyóre bebohár goré de no. Nizor thénge háñçi zaiyóre, nizor rot hóros gorí zaiyóre, Baluhali marketottún, Thenghali marketottún, Falanghali marketottún, Kutufalong marketottún zaiyóre, nizor sóke basiyóre, nizor zoban diyóre doddóra gorí aní dami dami foudaror kuttá bebohár gorér né náki nogorér? Sonu bebohár gorédde dami, foudar bebohár gorédde dami, tel bebohár gorédde dami, zin dile 200 gos, 300 gos dure foijjonto kúcbu za. Ó fordanocin maa boinain ól, ze kúcbu diyóre one zominor mazé manúcor samne añçito laiggó, ze kúcbu onor zamai baade duniyar honó manúcore dahánor ejazot nái, ín zodi duniyar honó manúcore kúcbu ín honó manúcore dahaibar niyote one zodi kúcbu bebohár goijjón dóile, Allar nobi formar, ó Aisha, Allah taala azab yiánor harone, guná yiánor harone zominor mazé Allah búmikompo busalor bebosta goré. Ebar buzí tákile hon mere muhtaram dustó buzurgó, Afganistanor manúic guná sára ónor foriyó Allaye emtehán goríbar niyote zodi busal diyóre zominor zodi tosnos goijjé dóile, ze manúic ól Arkanor zomin sári aiccé de Allar hañsé selendar goijjíl, zomin far óibar somot mazé Bangladecor bordaror mazé théng dibar age age sókor faní félai félai Allaré hoói, "Allah, ai Allah, zomin félai agiyói goi, beggún félai agiyói goi." Bangladecor gari solodde dahá zar, Bangladecor maincór gór dahá zar, fara dahá zar. Ai Allah, uggúa fua no, tinnúa, sairgúa, fañssúa, doccúa fuain loiyóre, aññí Allah, añár femiligan loiyóre, añár fuzzi loiyóre, aññí honnót zaiyóre tóroim de hoi no farir Allah. Ó musolman ól, zomin háronor fore zeéñtte mon sóço ói giyói, zaga zomin háronor fore zeéñtte mon sóço ói giyói, Bangladecor bordaror mazé théng diyóre zeéñtte Allar hañsé foriyad goijjé, Allah, ai Allah, Bangladecor ki Kutufalong kemfot náki Baluhali kemfot náki Thenghali náki Zamtoli náki Hakimpara náki Sobullahaça, hon kemfor mazé añár fuzzi aindór loiyóre aññí baká bani táikkum hoi no fari. Ai Allah, ze niyot goríyóre dec sári agiyói goi, ze Allaye Arkanor zominot hábaiyó, ai Allah, one ehóno foijjonto ziyata asó Allah, one ekkán fuzzi aindór loi ekkán raittán haçaibar ekkán zagar bebosta gorí do. Allar uore tawakkul goijjó de yíanor usilai Allah pak Robbul Alaminottún fet fuijjé de muhábbotor nozore sai. Allah taala sóço ekkán 10 át edde 15 át kuri aitté ekkán zagar bebosta goijjé né náki no gore? Allattún fosóndo laiggé de, والهجرة تهدم ما كان قبلها. Allar nobir hadis onuzai, bonda zeéñtte din basaibólla, iman basaibólla hijrot gore, Allah bóle manúic ínor fisónor somosto guná maf gorí de, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman ól, zettóttor guná goijjíle Arkanor zominor mazé Allattún fosóndo no lage zomin far gorai diyé. Kintu zomin far gora biccór mazé ehálasor niyote one hijrot goijjé de yíanolla. Nizor fuainzor iman basaibólla, jan basaibólla, nizor iman jan basaibólla hijrot goijjé de yíanolla. Allah pak Robbul Alamine onor zindigir guná maf gorí di Bangladecor zominor mazé ekkán bahár bebosta goijjé. E bahá yíanor bútore goli zodi, ó ma, ó fordanocin ma boinain ól, morot fuaindóre hoóidde no, ó fordanocin ma boinain ól, onor name zodi Kuranor mazé sura táke de óile, morot fuaindór name Kuranor mazé sura nái de óile, musolmanor maiyafuaindór name sura zodi Kuranot táke de óile, Allaye maiyafuaindóre ekka ekka muhábbot goijjé né náki beci muhábbot goijjé? Ze maiyafuaindóttu arailor bútore táka foitto, ze maiyafuaindór hók no dito, miras no dito, Allar nobi duniyar mazé aiyónor fore maiyafuaindóttun arailot goli táka foitto no, maiyafuaindóttun hók sára boi táka foitto no. Allah hoódde, يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Morot fuaindóre hodún diba, maiyafuaindóre hodún diba, ín beggúnor bebosta goijjé de nobi Muhammod. Aññí edde onore hoódde, musolmanor maiyafuain ól, górottún neelibar cómot mazé, onor gaar mazé one kúcbu zatiyo jinis bebohár no goijjó. Kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí zominor mazé aiccó de óile, onor nam Allar nobiye formadde, tui zena gorí maiyafua. Ó ma ól, eto muhábbot gorónor fore zodi one Allar nobir hotár baire kodom di, sonu fouthar lagai, ator lagai, sen lagai, ere burkáttun kúcbu uçá fán, furuc fuaindóttun cúndor lage fán gorí zominottún zodi kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí añçón de óile, onor nam zena gorí maiyafua, onor harone Allah taala 40 lak Arkanor Ruáingga musolman ókkolore Allaye zolzola diyóre, Allah taala búmikompo diyóre, Allah taala busal diyóre zominottún nosto nabud gorí fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó beforda óiyore soledde, kúcbu zatiyo jinis gaar mazé lagaiyore soledde ma, ó kúcbu zatiyo jinis gaar mazé lagaiyore soledde boinain ól, hoito onottún bafó asé, onottún báiyo asé, onottún sasa sasiyainó asé, onor sasaye wazor moidanor mazé aiyóre waz fúner, onor bafe wazor moidanot aiyóre waz fúner, onor báiye wazor moidanot aiyóre waz fúner. Ó baf báiyain ól, ó murubbiyain ekram ókkol, onor zerfuaye, onor natiye, onor maiyafua, onor góror bouwe gaar mazé kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí górottún bair óibar cómot mazé cúdu maiyafuain gunagar bondi bonibo de no, one baf ónor harone, bái ónor harone, one zamai ónor harone, onor bibire gaa forikká no gorón de tollai, onor bibir córilore, onor zerfuar córilore one emtehán no gorón de tollai. Kúcbu zatiyo jinis lagaiyé né náki no laga, one nak diyóre gran no lon de tollai. Allar nobi formadde, one e fuain jahannamor oinor mazé zolileyó, fuain inore Allah taala azab céc gorónor fore age age jonnotot dibo. Tui maa edde bafore, tui bái edde zamaire Allah taala fice jonnotot dibo, nauzubillah. Kiyólla harone mere muhtaram dustó buzurgó, onor zerfuaye kúcbu lagaiyore górottún bair ói faijje, onor bouwe kúcbu lagai górottún bair ói faijje, onor boine kúcbu lagaiyore górottún bair ói faijje, ín beggún onor harone. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, one no zanon de óile onottún zana foribo. Zanonor foreyó one zodi sai táikon de óile onor nam óilde doyus. Ó doyus ma baf, ó doyus báiyain ól, Ó doyus zamai ól, onor bibiye kúcbu lagaiyóre górottún eile de onottún ekka gorí edde dilor mazé toçof no há. Onor bibiye kúcbu lagai górottún eile de onottún ekka gorí edde kolobor mazé dakka no lage. Onor bibiye mukor mazé emon sonu foudar bebohár goríyore górottún eille de, rastattún ári zaibar somot mazé sonu foudar inor kúcbu morotfuainde faibo de yián one zanonor foreyó one mana no goron de, hadisor bacár mazé onor nam óilde doyus. E doyus ma baf, doyus báiyain ókkolore, doyus fuain ókkolore, doyus báiyain ókkolore, Allah pak Robbul Alamin fuaindor age honodin, honodin jonnotot golito no dibo. Ore zamaire, zetukkun foijjonto jahannamor dhefor mazé no dhale, zetukkun foijjonto itarar fuain jonnotot no gole, totukkun foijjonto jahannamor oinor dhefor mazé gotgodaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, az-zalzala, endilla bhumikompo, endilla duniyar zominor mazé zodi endilla zomin fari zagói de endilla hono amol zodi dahá zadde óile, ek nombor amol yiánor nam óilde ki hoit faro né? Zominor mazé zolzola aiyé de ekmatro tinnán házor bútore ekkán ház, hono maiyafuain zodi kúcbu zatiyo jinis bebohár goredde óile. Mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin ma boináin ól, dui nombor mazé Allar nobi Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha Allar nobittún sual goijjé de, sualor juab dedde Allar nobi formadde, ó Aisha, duniyar mazé zolzola ki harone óde hoit faro né? Zolzola óiyore manúic hóti óde endilla ki harone óde hoit faro né? Ó Aisha, monot rakíba, cúdu Aishare hoóidde no, sara duniyar mumin muminat zedún asé, in beggúnore anewala ummot ólore zanai dibolla hoódde Allar nobi. Ó Aisha, dui nombor haron ki hoit faro né? Duniyar mazé hono maiyafuain zodi forfuruc fuaindore zodi nizor matá óite loiyóre theng foijjonto gaar mazé hoor no rakíyore lenda funa zedin óite loiyóre dahá cúru goríbo, zedin óite loiyóre matá óite loiyóre theng foijjonto córilor mazé ze córile forda rakíbolla, ze córilor mazé hoor findi rakíbolla, hoor berai rakíbolla, ze córilore gujja rakíbolla, Allar nobi hadisor modde aññí dónore hókum diye, hono duniyar manúic zodi hono maiyafua begana furuc fuaindore, begana morot fuaindore, lenda funa óiyore, hoor kúliyore, matá óite loiyóre theng foijjonto hono ekkán zaga forfuruc fuaindore dahá zeéñtte bicí ói zaiboi. Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare formadde, edin óite loiyóre zomin yiánor mazé zolzola bari zaiboi. Ó duniyar manúic ól, hadis intu Arkanor Rohingya musolman ókkololla boyan goijjé fano giyói. Sara duniyar mumin muminat kafer ókkolor hotá añára hoóidde no. Kafer ókkolore Allah taala azabottún dure rakí, Allah taala tarare duniyare jonnotor tukura banai diye, Allah taala tarare ahérator mazé jahannamor bebosta raikké. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, duniyar zomin yián kafer ókkololla jonnotor mohol banai diye, kafer ókkolor lenda funa sóbi dekíleyo ínolla onora tension no goijjon. Zodi lenda funa sóbi zodi duniyar manúicore dahádde óile, zominor mazé zolzola bari zargói de óile, kafer ókkolor decor mazé kella nor, en hoiyóre sual goríbar hono suzuk nai. Kafer ókkolore to Allah taala zomin yiánore jonnot banai diye, itarare zodi halak gorí dedde óile, itarar jonnot hoçé zaibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin ma boináin ól, musolmane zodi endilla zomin yiánor mazé jonnotor rasta ektiyar no gorí jahannamor rasta ektiyar gorédde óile, for furuc fuaindóre zodi, hátore zodi kúliyóre zodi furuc fuaindóre hátor cúndoijja dahádde óile, théngore kúliyóre zodi théngor ranor cúndoijja, añçór cúndoijja, zurgirar cúndoijja dahádde óile, sina kúliyóre zodi sinar cúndoijja dahádde óile, corom zaga kúli zodi corom zagar cúndoijja for furuc fuaindóre dahádde óile, ó Aisha, duniyar mazé ei din yián óite loiyóre zomin yiánor mazé zolzola bari zaibói. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, Allaye Arkanor musolman ókkolore zolzola dibolla, Afganistanor musolmanore bhumikompo di zolzola diyóre emtehan goijjé fán lager. Ó duniyar musolman ól, kolbor mazé dhor aigiyé de, eto dami musolmanor decor mazé zodi engori zolzola diyóre Allaye emtehan goijjé de óile, Kuranor ayat ibá ayat donolla nazel goijjé fán lager. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Ó Arkanor musolman, ze háre lenda funa sóbi mobailor mazé bari giyói, aññí edde onor maiyafua, aññí edde onor góror nati, aññí edde onor góror cuti luti, aññí edde onor góror bou, futor bou, natir bou, aññí edde onor góror zamai, aññí edde onor góror maiyafuain ókkole zendilla onlainor mazé Rohingya musolmanor maiyafuain ókkole zendilla onlainor mazé lenda funa sóbi ókkol sári diyé, Arkanor musolman ólolla dhor lagedde, Allaye azab yián kemfor bútore anibo fán lager. Ó duniyar musolman ól, boigyanik ókkole dhaha zomin yiánor mazé bhumikompo óibo de dekér. Ó manúic ól, kemfor manúic ól, monot rakíba, yián dhaha óibo de no, mone hoó de yián kemfor zominot aibo fán lage. Kiyá, dhahar zominor mazé zendilla beforda no, tattún aró beforda kemfor bútore bari giyé né náki no za? Ze maa boinain ókkolore endilla surjoye no deké, sondroye no deké, sañde no deké, bele no deké, sára duniyar musolman ókkol, kafer ól foijjonto beggúne Arkanor maa boinain ókkolor tarif goijjíl. E maa boinain ól kemfor zominot aiyóre emon goríyore ulongo zibon cúru goijjé, buraye no sar, zuane no sar, hoiccaye no sar, biyataye no sar, abiyataye no sar, mobailor maddome, mobailor maddome hotá hoi hoiyóre maiyafuain edde morotfuaindor dormiyanor mazé maiyafuaye zodi matár tui loiyóre théng foijjonto hono ekkán jisimore eñraiya meraiya gorí zodi for furuc fuaindore dahádde óile, ó Aisha, monot rakíba, zomin yiánor mazé zolzola, zomin yiánor mazé bhumikompo, zomin yiánor mazé busalor entezar goitto hoiyó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, toblig wala toblig goitte goitte suk sada ói zargói, sul sada ói zargói, dari sada ói zargói. Azinna binna hañdedde, Allah, añára góror zer fuaindore, fuzziyaindore nekkar banai do, befordagittún hefazot goró. Ulamaye keram ókkole wazor céce dua gorér, Allah, Arkanor zominor maiyafuain eto dami accíl, Allah, meherbani gorí one ehón bedami boni zargói de, kintu ekka damir mikká firai do na. Ai Allah, Arkanor maiyafuainde góror bútore, góror baire zendilla befordogi ektiyar gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, e befordogir harone cúdu ítara góror mazé Allah taala borkot tulibo de no, geram yiánor mazé borkot uçí zaiboi, elaka yiánor mazé borkot uçí zaiboi, fara yiánor mazé, kemfo yiánor mazé borkot uçíbo de uçíbo. Zara nizor male zane Allar rastar mazé cóhid óibolla toluwar hátot loiye, zara ostor hátot loiye, nizor nofsore, nizor nofsor biforit cómoi haçar, moncayi zibon no haçar, mone hoódde fuzziyaindor cúndoijja só, mone hoódde imam sáb imamoti gorát táki zo, mone hoódde hótib sáb hótibgiri gorár mazé táki zo, mone hoódde waiz sáb waz gorár mazé moza asé, waz gorát táki zo, mone hoódde dhaktor sáb dhaktori gorár mazé táki zo, mone hoódde injiniyar sáb injiniyar gorár mazé táki zo, mone hoódde mastor sáb mastori gorár mazé táki zo, mone hoódde tobligi sáb tobligi gorár mazé sári do, zibon haçai do. Endilla monor muhálofoti goríyoré, nizor zane male sóhi torika loiyóre, Arkan decór mazé bouthare uzu goríbolla, zondare, hátiyarore, tolowarore samne goríyoré, potakare uzu goríbolla zará mehénnot gorér, e befordogi maiyafuaindólla, ulongo solodde maiyafuaindór harone Allah taala jihador moidan foijjonto nakam goríbo, nauzubillah. Tóile bandar duar, olor duar óite loi, somaz óite loi, kemf óite loi, elaka óite loi, jihador moidan foijjonto nakamiyabir sobob ki ze? Maiyafuain befordogi. Ó duniyar musolman ól, hotá hoité furai zargói, fúnte cómoi céc ói zargói. Iín súço hotá buli mone nogoijjó. Duniyar mazé zolzola aibó de ekkán ekkán boro boro kiyamotor alamot. Ó fordanocin maa boináin ól, Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor zomanar mazé, foila sátor mazé, jihador mukabalar mazé, cómoir mazé, mukabala goríbolla jihador moidanor mazé, bahini ókkol loiyóre Hozorot Musa alaihissalatu wassalam zette moidanot lami gil goi, cúdu 1000 no, 70,000 bahini foijjonto Allah taala 1 sekend, hoyek sekendor bútore duniyaittún nasta nabud gorí félaiye. Allahu Akbar. Haron óilde cúdu mattro uggúa begana maiyafua komandar sáfe hátot dóri Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor dorbarot giyé, "Ó Musa, maiyafua íba añálla hálal óibo né náki háram óibo hoó?" Allar nobi Musa formadde, maiyafua íba beforda maiyafua, bedormiyo maiyafua, begana maiyafua, dormo sára, dormo zodi mil no hádde óile, neka goille neka sóhi no óibo, dormo zodi mil no hádde óile, neka zodi no tákedde óile, maiyafua íba tolla háram. Komandar sáfe maiyafuar muhábbot foriyóre, ze maiyafua Musa alaihissalatu wassalamor bahinir mukabala goríbolla, ítarare nosto nabud goríbolla arek zagattún tíyai táikke, cúndori maiyafua sazaiyóre zette mujahid ókkolor samne aní diyé, komandar sáfe hátot dóriyóre Musa alaihissalatu wassalamottún fusár gorónor fore, Hozorot Musaye zette háram diyanor fotowa diyé, one háram hoileyó maiyafua íbare añí Allah hálal banai loiyí, nauzubillah. Hálal banai loiyí hoi zette tabur mazé dhukaiye, zenar mazé zette cámil goijjé, Allah hoódde, "Musa, one ekka zomin yíanottún córi zogói, añí onor bahini ól zune zenar mazé cámil óiye, ín beggúnore 70,000 foijjonto bahini ókkolore añí muhurtor bútore céc gorí de félaiyum." Allah bóle 70,000 bahinire muhurtor bútore nasta nabud gorí félaiye. Allahu Akbar. Haron ki ze eçé yó? Eçé yó ki asé ze? Maiyafuaindor somosya, maiyafuaindor disturb. Mere muhtaram dustó buzurgó, Ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anhare formadde, ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, maiyafuaye matá óite loiyóre theng foijjonto honó ekkán jinis furuc fuaindore deháibolla zodi toiyar ói giyé de óile, dehádde óile, mone goríba zomin yíanor mazé yó zolzola aibó, zomin yíanor mazé yó búmikompo aibó, faharor uore asé de ín maçir tole golibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar azab aiyédde óile, moloi sáb tákedde óile yó haz óito no, fir sáb tákedde óile yó haz óito no. Allar nobir hañsé zeéñtte fusár goijjé sáhabaye keram ókkole, "Ya Rasulallah, afanuhliku wa fina salihun?" Qala, "Na'am, iza kasural khabath." Allar nobittú fusár goijjé, "Ya Rasulallah, Allar azab aile manúic dóngco ói zaibo buli hoór. Ze cómoi añárar góror mazé muháddis sáfor gór asé añárar elakar, añárar elakar mazé háfez sáhebor gór asé, añárar elakar mazé mufti sáhebor gór asé, fir sáfor gór asé. Allar azab aile añára ki beggún hálak ói zaiyum boi né hono? Fir sáfor usila beggún no basiyum né?" Allar nobi formadde, "Na'am, iza kasural khabath." Ó duniyar musolman, onorar bútore gór hálir muháddis sáb tákileyó, Bangladecór zominor Ahmod Cófi sáb huzur rahmatullah alai tákileyó, boro boro muháddis sáb, mufti sáb tákileyó, zoto boro boro alem tákibo tákok, guná goróyar hár zodi bari giyé de óile, naformani goróyar zodi talika zodi beci ói giyé de óile, Allaye zomin yíanor mazé azab dile, moloi sáfor gór ziyán asé, yíanore age zalai de félaibo. Ó duniyar musolman ól, ó fordanocin maa boináin ól, kúb dukko bora mon loiyóre bebohár goríbolla erada gorí. Monor mazé beta lagedde, ferecani lagedde, ki hoit faro né? Ze maiyafuaindor córilore bafe foijjonto dekíte hoctó óiye, báiyor muúntu foijjonto matár hoór sára honódin boin no aiyé, bafor muúntu foijjonto matár mazé hoór lagon sára honódin góror mazé no aiyé de maa boináin ól. Kemfor zominot aiyóre beforda boni giyói, e befordagir harone cúdu aññí donoror azab faibó de no. Allar kudurotor agun zodi oin zodi dóredde óile, duniyar honó manúicottún sáiddo asé né? Duniyar honó fayar sarbisottún honó takot asé né agun inore nifaibolla? Honó kiyóttu honó takot no táke. Allar zodi kudurotor azab cúru ódde óile, aññí done dekí náki no dekí ze, kiyamot kubra no hoilé kiyamot sugura hoó na. Boro kiyamotor alamot no óileyo, yián ekkán boro kiyamot no, gura mikká kiyamotor dhíka laiggé bazi, zeéñtte oin dóijje, feçi loibar hotá to dure, gairor hoorgán thani loibolla maincé cúzuk uddá no fa, óne náki no óiye? Tohón tará buzit fare de, eçé zará onora boi táikko no fure de elakat, íino hoi no fariba. Ze elakar mazé gór fuijje, ítara zane de kiyamot hódiyan hoto boro óibo, hondilla boyonkor óibo, tarattún imani jozba aró beci bari. Ehón añárar imani jozba óile ek sáitta kintu. Ek sát. Ek sát mani dóro na 2 gónthai no táke falla, 1 gónthai no táke falla añár mone hoó. Añárar imani jozba baf moijjé de háilla. Íta aziya cúzuk fair hándred kánot boigí. Só. Baf moijjé de goto háilla foóru toccú 3 din aijjé fáti óddo no gorá. Buijjó né? Íta abar mobailor mazé ó begana maiyafua zibálla hotá hoitó, íballa aijjé hotá hoóat asé. Íbaré zanar, ó boin, añár baffa tákite toré loi aníbolla sailé mani no fari. Añár baffa mori giyé, beci ferecani lage. Ferecani hóbor iín haré hoódde? Bandóbire hoódde. Bandóbir loi ki hotá iín hoón? Neká goríbar age hotá hoón ki ejazot asé náki ze? Kintu baf moijjé de aijjé din óiye de. Baforé muúntu rakíyore bandóbire hóbor de né náki no der? Mere muhtaram dosto buzurgo, aññí edde onor imani jozba sekentor moto, muhurtor moto ói giyói. Ó fordanocin maa boináin ól, onor baf mara giyé de, onor maa mara giyé de, onottún zana asé. Onor bafe koborottún sai táikke de, onottún zana asé. Hadisor modde asé, mere muhtaram dosto buzurgo, fazail amalot boyan goijjé mumkin. Ek Allar bonda koborostanor mazé bar bar kissú na kissú feçat táke. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, feresta ókkol dekíyore íba feçat din tahkik gorí sai táke. Arek din na feça zeéñtte bondo goijjé, feresta ókkole fusar goijjé, ó Allar bonda, one koborostanor mazé fottí din kissú feçaitá, aziya ká kissú feçadde dehá no zar, feça ká bondo goijjó? Allar bonda hoódde, ó feresta ókkol, aññí zetodin feçaiyí, añár uggúa fua nekkar accíl duniyar zominot tákite. E fuaye Kuran telawot gorédde óile, Kuran telawotor suwab ín Allah añáre koborostanot foóñsai de. Añár fua rikcá salaito, añár fua tomtom salaito, CNG salaito, gari salaito. Añár fua gari draibin goríbar somot mazé, subhanallah, ór mikká uçíbar somot mazé CNG draibar, maikro draibar, tomtomor draibar, ór mikká uçíbar somot mazé Allahu Akbar, nise namibar somot mazé subhanallah. Fuainna zagar mazé salaibar somot, solibar somot, la ilaha illallah. Añár fuaye hámica ór mikká tokot uçíbar somot mazé Allahu Akbar, nise namibar somot mazé subhanallah. Fuainna zagar mazé añçibar somot mazé la ilaha illallah. Añár fua duniyar mazé félai agi goi, tobligor mazé zibon háçar. Fuaitte uçíyore Allah, añí maar lai dua gorer Allah. Maare koboror mazé félai agi giyé de aziya bohút din foijjonto giyé Allah. Ze maattún biyaram óile, osusto óile, duanor mazé ziyán bála jinis yían fokétor thiañ hóros goríyore maare saita zaitam. E maa emon koboror mazé táki giyói, ze koboror mazé no balic nai, no bisana nai, no kissú nai, no hono háiddor bebosta nai, no duniyaittún hono kiyé kessú golai dibar suzuk nai Allah. Ai Allah, añár maa koborottún añár mikká sai táikke de ó fut. Koborottún añçi zaibar somot mazé nekkar zará asé, nekkar ókkole bóle, fuzziyaindor hálot deké nekkar ókkol, Nekkar manúic zodi koborot zadde óile, nekkar manúic, nekkar manúic sakkát dehá. Mere muhtaram dustó buzurgó, koborottún maye awaz der, babe awaz der, "Ó fut, añí tore no hái no loiyóre tore injiniyar banailam, no hái no loiyóre tore dhaktor banailam, no hái no loi tore moulana sáb banailam, no hái no loi tore muháddis sáb banailam, no hái no loi tore mufti sáb banailam, no hái no loi tore añí imam sáb banailam, hótib sáb banailam, no hái no loi tore mastor sáb banailam, tobligi sáb banailam. Aijja añí 1 bosór no, 3 bosór foijjonto koborostánor mazé muckilot así ó fut, tottú ek din foijjonto ken añí mar monot nái." Ó duniyar musolman ól, aijja añí edde onor hálot endilla, baf edde ma koborottún sai táikke, ma edde baf koborostánor mazé hon hálotot asé no zani, kintu añí edde one muhurto foijjonto mar hálot loibolla, bafor hálot loibolla razi noó. Ó duniyar musolman ól, baf edde mar hálot to mobailor maiddome lowa no za. Baf edde mar hálot zodi loito mone hoódde óile, onottún mosjidor kunat boi boi, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Allar hañsé hát tuli tuli munajat gori gori dua gora foribo. Kuran fori zanodde óile Kuranor maiddome ma edde bafor hóbor lowa foribo. Toblig gori zanodde óile tobligot zaiyóre ma edde bafor hóbor lowa foribo. Injiniyari goille, dhaktori goille, mastori goille, ze hono lainot tákok na keno, har hálotor mazé mar koboror mazé foóñse de endilla amol añí edde one goridde óile, mar kolobe cánti faibo, babar kolobe cánti faibo. Ar duniyar mazé emon kissú manúic ól asé, mayo nai, bafo nai, duniyar mazé sahara bolte hono kiyó nai, Allah ekzon bade. Endilla manúic ó 24 gónta zenar gunar mazé camel asé né náki nai? Zenakur ól, bohú zenakur manúic ókkol asé, ítattú ma nai, baf nai. Bohú zenakuri maiyafua asé, íbattú ma nai, baf nai. Ó zenakur morotfuain, ó zenakuri maiyafua, tor córil yián morotfuaindóre dahár, ó morotfua, tor córil yián maiyafuare dahár, ó morotfua, tor sóke maiyafuar mikká nozor di táikkot, ó maiyafua, tor sóke morotfuaindór mikká nozor di raikkot. Nozor dibar fake fake ekká gorí tor dilor mazé dhakka aníbi, añí guná gorí dinor harone hono añár mar koboror mazé azab zanné. Ó duniyar manúic ól, manúic ól zette baleg ói zagói, baleg ónor fore guná gorédde óile ma baf dayi noó, baleg ónor fore fuaindóre zodi ma bafe cíkka donor fore yó zodi gunar ham gorédde óile, e fuaindór guná ín ma edde koborot no foóñsibo. Kintu ze furuc fuainde boro ónor fore guná gorér, kintu itihas kúli saile fua íbare ma edde bafe taalim no de. Ma edde bafe taalim no diyóre zodi fua guná gorédde óile, ma edde bafor cíkka no foónor harone fua zodi zenar gunar mazé camil óiye de óile, ma edde bafor taalim no foónor harone fua zodi endilla kobira guná, sogira gunar mazé camil óiye de óile, e guná goijjé de, guná ínor asór ma edde bafor koborot zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, begana furuc fuain, begana maiyafuaindór loiyóre hotá hoi sommaze, one maze maze kéyal goríba, añár maye hono koborottún dekénne, añár bafe hono koborottún dekénne. Ó duniyar musolman ól, mar koboror dhákottún añçi zaibar sommaze fuattún eddúr foijjonto dilor maze toçop no hár. Añár ma to koborostánot dahá zar, añár mar kobor to dahá zar. Añí fua óiyoré koboror dhákottún keéngoríyoré dhoóñr dhoóñr hái mari zargói. Ó duniyar musolman ól, añárattún aijjó maiyó no more, bafó no more. Dadar koborostán ek zagat, dadir koborostán ar ek zagat. E koborostánor dhákottún añçi zaibar sommaze añár dada kobor íbar maze tákileyó no tákileyó, eénen koborottún añçi zai. Allar nobi sahabaye keram ókkol kobor dekónor fuare fuare torok hái zaitoi. Hozorote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu, Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu, endilla bohú sahabaye keram ókkol Koborostan dhákottún haçi zaibar somot emon sokor faní forito, ze sokor faní dari mubarok foijjonto biji zaito. Ó duniyar ma nai de, baf nai de, fuain ól, one koborostan dhákottún haçi zaibar somot onottún ek fuçot dor no lage né? E koborostan mazé añár dadayo gúm zai asé, nanayo, naniyo, dadiyo gúm zai asé, añár mayo gúm zai asé, bafo gúm zai asé. Allah, koborostan dhákottún haçi zaibar somot onottún mone gora foribo, añár maye añár mikká sai de kemán lager, añár bafe añár mikká sai de kemán lager. Ó ma nai de, baf nai de, fuain ól, aijja óite loiyóre koborostan dhákottún haçibar somot 1 minit tíaiba, 2 minit tíaiba. Mar koborostan mikká ói sura Fatiha foriba, Kul Huwallah Corif foriba. Hadisor modde asé, 11 bar Kul Huwallah, 11 bar Durud Corif, 11 bar sura Fatiha. Iín no zane de hono manúic nai, Kul Huwallah no zane de hono manúic nai, sura Fatiha, Alhamdulillah Corif no zane de hono manúic nai, Durud Corif no zane de hono manúic nai. Cúruttún 11 bar Durud Corif, erfore 11 bar sura Fatiha, erfore 11 bar Kul Huwallah Corif, erfore cécottún abar 11 bar Durud Corif foronor fore fua zette fosim mikká ette aire hát tulibo. Fuaye hát tulonor fore fore e ma de bafe fuaindore lalon falon goitto zai ki ki hocto ókkol goijje de beggún onor hátor maze basi uribo. Onor ma bafe onore boro banaito zai ze somosto jinis ókkol matar uore loiye, hátor uore loiye. Ó fordanocin ma boinain ól, onor zoban dara zedin óite loiyóre one iín ussaron goriba. Ó ma, añáre cúndor banaito zai, elomdar banaito zai, one hátor cúndoijja no só, théngor cúndoijja no só, fiçor cúndoijja no só, kualor cúndoijja no só, fiçor hóla, darar hóla guzó giyói. Ó baf ól, añáre boro banaito zai, faháçot zaiyóre bañcor tara hañdot gorí ainnódde, faháçot zaiyóre endilla gasor tara hañdot gorí aní aní fuaindore alem banaiyó, hafez banaiyó, mastor banaiyó, tobligi banaiyó, bebsayi banaiyó. Aijja ó ma, tui koboror bútore goillós de tolla añí tor hóbor loi no fari. En hoi hoire zodi añí edde ma de bafolla dua gorí faijjí de óile, ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formadde, manúic íbar bútore kamel iman asé, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, befordar sáte maiyafuaindór loi sakkat gora, befordar sáte mobailor maze maiyafuaindór sóbi deka, maiyafuaindór lenda funa sóbi deka, biyessor sóbi deka, matár maze hoór nai, sinar maze hoór nai, théngor maze hoór nai. Endilla halotor maze zodi deka, zodi maiyafuaindór endilla sóbi zodi beci bairal ói zargói de óile, endilla neçor maze ziyata taza manúic ókkole zodi maiyafuaindór sóbi deka beci ói zargói de óile, endilla befordogi maiyafuain beci ói zargói de óile, Allar zomine bordasto no gorí, zomin norasára gora cúru gore. Ibáre hoó de bhumikompo, ibáre hoó de zalzala, ibáre hoó de busal. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore zomin zette banga cúru óibo, Allah Kuranor maze formar, "إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت." Ó duniyar manúic ól, zomin zeéñtte norasára goríbo, zomine bordasto no goille, zomine zeéñtte bhumikompo diyóre Arkanor manúic ólore faní matir bútore dosai felaibo. Befordogir harone bordasto no goitte no goitte zominottún guccá giyói, Allar hókume zomine zeéñtte musolman ókkolore, bedini ókkolore, endilla naforman bonda ókkolore, befordogi solodde bonda bondi ókkolore zeéñtte dakka diya cúru goríbo, asmane hoódde, añí bordasto goittám no, إذا السماء انفطرت. Asmane tukura tukura ói báñgi báñgi zeéñtte fora cúru goríbo. Taroka bordasto goittó no, tarokayo, tarayo endilla tukura tukura ói báñgi báñgi duniyar maze fora cúru goríbo. Tohón kiyamot kaim ói giyé. Tohón ki ói giyé ze? Tóile kiyamot beci duro no. Añárar hálot loiyóre azab ziín aibó fán lager, iín loiyóre kiyamotor beki ze ebbere hañsé. Tóile ammaijan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare Allar nobi boyan formaiyé de, Aisha, Tuñí sual goijjó de, ki harone búmikompo, ki harone zolzola, ki harone duniyair maze búsal za? Dui nombor haron óilde maiyafuar matá óite loire théng foijjonto lenda funa zeéñtte online or maze, batacor maze beci bari zaibo. Kiyá? Córil yiánor ekkán dam asé, ekkán izzot asé. Yián beforda ónor fuañre fuañre jihador moidan foijjonto tosnos ór náki no ze? Cúdu jihador moidan tosnos ódde no. Jainamazot zodi honó imam sáb namaz foradde óile, hótib sáb zodi honó hótib sáb waz goredde óile, eçé zodi endilla lenda funa maiyafuain zodi nizor córil dehadde óile, wazor moidan ó tosnos ói zaiboi, namazor hátar ó tosnos ói zaiboi, ki hoó de, jomaat ó tosnos ói zaiboi, beggún tosnos ói zaiboi. Allaye maiyafuar córilor bútore endilla ekkán takot ki raikké ze? Di raikké. Etolla hoó de maiyafua, ó maiyafua, tui beforda óiyore no soli. Allah Kuranor modde formar, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafua, tui ekká hóor findíyore ták, hóor findí tákonor hoekkán maana raikké. Hóor findí tákonor maana óilde, góror mazé tákedde óile, baf baade, maa baade, bái baade, zamai baade, ziíne dekí fare, iín baade honókiyó no tákileyó, ziín fordaola están asé, iínor mazé hóor diyóre rakíbi. Dui nombor tofsir óilde, ó maiyafua, tui fordar sáñte tákonor maana óilde, tor góror bútore tui ták, górottún bela zorurot bair no. Yiánor nam óilde forda. Bela zorurot górottu ki noón ze? Bair noón. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoó de, ó maiyafua, tor 3.5 hát bodir bútore añí ekkán, en ekkán akorconiyo jinis dhúkai di, ze córilor bútore en ekkán takot foida gorí di. Honó aleme zodi tore ulongo dekédde óile, Allar woliye zodi tore ulongo dekédde óile, jihador moidanor mujahid ókkole zodi tore ulongo dekédde óile, toluwar ek sáte dóri zaiboi, ostoro arek mikká zori zaiboi, nomaz báñgi zaiboi, tobolik báñgi zaiboi, musolmanittó nosto ói zaiboi, tui maiyafuallá zena goríbolla razi ói zaiboi, nauzubillah. Etolla hoó de, ó maiyafua, "ولا تخضعن بالقول." Tor hotár mazé tui misti diyóre hotá no hois, misti awaz diyóre hotá no hois, misti lebas diyóre tui duniyair mazé solafira no goris, muhábbot lage de endilla fucák diyóre duniyair mazé solafira no goris. Iín beggúnor nam óilde zena, iín beggúnottú basonor nam óilde forda. Etolla dui nombor harone, dui nombor haron zodi zominor mazé bari zargói de óile, ó duniyar maiyafuain ól, entezar goró, añára morotfuaindólla buliyóre Allah taala búsal dibo de no. Tui maiyafuar befordagir harone tais mobailor mazé folanar yó lenda funa sóbi deháito laiggó, íbar yó ulongo sóbi deháito laiggó. Tuáñra maiyafuain ólor endilla befordagir harone Allaye azab dibo, nauzubillah. Hoón haron ki ze? Búmikompo, búsal ar zolzola ki harone óde ze? Hoón harone ze? Tinnán harone. Ek nombor haron ki ze? Dehó né? Hotún né ar waz? Hoón ze ek nombor haron ki ze? Dañra bái felaiba górot zaiyóre beçiyainde zodi górottu neelibar somot fúñc bou hoódde óile fúñc aibá. Tuáñr bouwor gaa fúñc ónor ejazot asé. Tuáñr zerfuar gaa fúñc ónor ejazot asé. Buijjó né? Zamai óle sek goríba, morotfuainde sek goríba. Otóba gañçar duare boói táiba. Añáre zaibar somot honó kúcbu uçér né. Kúcbu uiththé dile durot gele burha kúli abar cúndor gorí muk dúai hontú kúcbu uçér de hoóre añáre falthai felaiba. Tohón onor góror mazé Allar rohomot nazil óibo. Allaye onor namoré doiyus ókkolor namottú Allah listottu hári di felaibo. Allah onoré doiyus ókkolor hátarot no tíya goraibo, incáallah. E amol ín gorón de óile duniyair mazé búmikompo, elakar mazé búmikompo, elakar manúic zulumottún, musibotottún Allah taalar hañsé assóre faibo, hefazotor rasta faibo. Erfore tin nombor haron, mere muhtaram dustó buzurgó, amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar sualor juab deddo, Aisha, duniyar mazé búmikompo, zolzola, endilla búsal kiyólla zade hoit faro né? Tin nombor haron óilde, duniyar mazé zodi nicár bebsa, nicár kéla mula beggún zodi am ói zargói de óile, duniyar mazé zodi nicá hoiya manúic beci ói zargói de óile, nicá besoiya manúic beci ói zargói de óile, duniyar mazé nicár sakkí doiya, nicár fokkóbadittó goróya, nicár fisé fisé añçoya, Allaye háram goijjé dé ér bútore Allah taala nicáre háram goijjé. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Ó nobi, duniyar manúic ókkol aiyóre tuáñttún sual gorít fare, fusár gorít fare. Ó nobi Muhammad, Allah taala nicáre kiyólla háram goijjé dé añáráre hoó. Wal maisir, zuwa kéla kiyólla háram goijjé añáráre hoó. Zuwa kélaile manúic ókkole thiañ fane náki no fa? Fane ze? Laf asé né náki nái? Nicá háile manúic bimanot sore náki no sore? Hodin añára háiyi né ken, hodin háiyi de ítara tulo na. Nicá háiye de manúic ókkol tension sáre né náki no hon? Hodin maincé nicá há de, hodin tension accíl de tolla, ekebare nicá hái bas, hono hobor nái. Ehón ar mai soli de, hoçé sole de, bimanot sole de. Nicá há de ítarattú hono tension nái de né? Maa de bafottú foriso no táke de né, hono tension no táke de, no táke de. Tension táito buli maa de baf foriso táke náki no táito de? Añára nizor sóke deká, ó fordanocin maa boin, nizor sóke dekkí de, cúddor maare tui añár bou en hoiyóre zobanottú galottú bair goijjé de, añár nizor hane fúinni, nauzubillahi min zalik. Ki hoó de? Tui añár bou. Astagfirullah. Eilla nicá. Duniyar manúic ókkole zobanottún nizor bouwore maa hoibó, maare bou hoibó. Allahu Akbar. Iín Allah zane de, agóite loi, 1500 bosór agóite loi, nicáre Allar nobir maiddóme háram gorí diye náki no de ze? Ó duniyar musolman ókkol, Allar nobire Allaye zana der, nobi Muhammod. Nicá háile manúicor hodúnottún faida lage, gom lage. Nicá há de maincóttun tension no táke, fikir no táke, fuain-zaindor hábaibar fikir no táke, maa babar hédmotor fikir no táke, zomatot zonor fikir no táke, namaz foronor fikir no táke, hono fikir sára ódde óile íbattún ar hono mosibot asé né? Nicá há de óile íbattún hokkán faida tákileyó, ar zuwa kélaile ér bútore thiañ deké fán lagileyó, Free Fire kélaibár somot 5000 thiañ maille, hono hono somot 20000 thiañ aiyér de óileyó, mobailor maiddóme zuwa kélat tákileyó, MB faileyó, mobailor maiddóme zuwa kélaite kélaite iPhone faileyó, endilla boro boro dami dami jinis faileyó, zuwa kélar maiddóme songsari zibon salai failleyó, thiañ faileyó, ér bútore faida tákileyó, Allar nobire formar, ér bútore faida tákileyó, ér bútore en duyan duyan dhoóñr dhoóñr azab asé, ze azabor harone manúic ókkol halakiyotot zagói. وإثمهما أكبر من نفعهما. Duniyar zuwa kélar mazé, nicá hánar mazé faida tákileyó, ومنافع للناس, maincór faida tákileyó, وإثمهما أكبر من نفعهما. E duniyanor faidattún aró guná ziyán asé ín beci dhoóñr. Etolla Allar nobi duniyar samne, sahaba ekram ókkolor samne sair dofaye nicáre háram goijjé. Last ibar zeéñtte kibar háram goijjé, Mokkar zomine, Mokkar óliye goliye nicár dibba ókkol emon bafe uñth gorí diyé, bóle ze nicár harone nala boni giyé, subhanallah. Allar nobir adec aiyonor fore fore Mokka Modinar mazé ze somosto góror mazé nicár dibba accíl, tarir dibba accíl, nicár botol accíl, nicár gór accíl, Allar nobi zeéñtte háram gucóna goijjé, Mokka Modinar zominor modde nicár emon bafe fanir bonna ói giyé. Añára zen faní háibolla motkar bútore faní rakí, górar bútore faní háibolla górar bútore faní rakí. Yá yó ettiyaror zomanar mazé manúic ókkole motka motka, góra góra nicár dibba rakíto. Allar nobi háram gucóna donor fore fore zominor mazé endilla nala banai félaiye, dhali diyóre. Ó duniyar musolman ókkol, e nicá ze háram, zuwa kéla ze háram. Ó ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Allar nobi ammazanore cíkka dedde, hono zati zodi nicá hána barai dedde óile, nicá zodi am ói zargói de óile, nicár zodi kúla mela openly besa kina ódde óile, zomin yíanor mazé Allah taala búmikompo zolzola nazel goríbo. Ó duniyar musolman ókkol, tinnán boro boro haron ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare zin bornona diyé, e tinnán haron pitibir zominor modde ar hono koumor bútore nai. Tinnán haron ín ar hono maincór bútore no dekír. Tinnán haron ín Rohingya musolmanor kemfor bútore zendilla dahá zar, añár mone hoó pitibir zominor modde ar hono zagat nái. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, onor zamai onor góror mazé dheili 20,000 tiya, 50,000 tiya dóre inkam gorédde. One ekka honodin algai saiyóne, fusár gorí saiyóne, onor zamaiye 50,000, 60,000 tiya dóre inkam hontú gorédde? Onore ek ana no, dui ana no, ek thikel no, dui thikel no, córnor fat banai dedde. Ín ki gasottún siri anedde thiañ, náki hóni faiyé de, hóni besiyóre faiyé de thiañ? Ó fordanocin maa boinain ól, bohú maiyafuain ókkole zanonor foriyó nozane fangori cómoi haçar. Maiyafuar hotá óile thiañ íba hontú aiyér, hontú no aiyér, yían son aññí hono layek noó. Añár ham óile hanor mazé hamful diyóre borai don, añár ham óile átor mazé háru diyóre borai don, añár ham óile nakor mazé nakful diyóre borai don, añár ham óile golar mazé córnor hár diyóre borai don. Ó ma, nazayes torikar loi onor zamaiye zodi yaba bebsa gorí onor hanor hamful banai diyé de óile, yaba bebsa gorí onore zodi nakor nakful banai diyé de óile, yaba bebsa gorí zodi onore endilla gorar hár banai diyé de óile, yaba bebsar inkam loi zodi onor bouwore zodi hátor mazé háru lagai diyé de óile, kiyamotor maçor din ín beggún oinor hola ói zaiboi. Ín beggún oinor hola óibo. Ó ma, one tahakik no gorí hanot diyó de etollá, one buzafora no gorí ore nakot diyó de etollá, one tahakik no gorí ore, no sinta gorí, sinta no gorí ore, one endilla sinar mazé one hár lagaiyón de etollá, kiyamotor maçor din Allah taala onore yó yaba bebsayir hátarot tiya goraibo. Ó duniyar musolman ól, guccá no óiyo, cánti no óiyo. Duniyar mazé oforad wala hono, oforad sára hono manúic nái. Hono buzurgo fori sáb, Maulana sábor matár mazé fori asé, nekkar buli mone no goijjó. Tinar gunagar zomin yíanor mazé ar kiyó nái. Añár gaar mazé jubba asé, añáre mone no goríban, añár tinaró foriskar manúic kiyó nái. Añí jubba gaat diyóre, matár mazé fori diyóre ki guná gorí? Ín zodi one zanita, one azi óite loire, añáre wazolla dawot no dita. Duniyar mazé guná sára hono manúic nái. Ó yaba bebsa goron de báiyain ól, duniyar zominor mazé onottún aró gunagar bonda nái buli mone no goijjó, onottún aró beci dhoóñr dhoóñr gunagar bonda ól asé. One Arkanor zominot accílam de yaba bebsa no goró, Allaye hábaye né náki no hába? Bangladecor zominottún far óiyore, Arkanottún far ói Bangladecor zominot aiccó. One Arkanor zominot tákite biya goríbar age onor eka feththa onottún salaite hoctho óido né náki no óido? One biya goronor fore Allaye onor góror mazé en borkot diye, foila de tor sinta tottú gora foitto, tor fuaindor sinta ezette tui matát loiyos, añí Allaye tui uggúa mumin musolmanor fuaindore salaibolla fikir goródde yíanolla, añí Allah bordasto gorí no fari, tor fañszon 10 zon fuaindor rizikor bebosta goijjé né náki no gorí? Ó yaba bebsayi ól, onorar hátot dóri, fot dóri, rag no óiyo, guccá no óiyo, yaba halal no, yaba haram, yaba añçon halal no, haram, yaba hon halal no, haram. E harami bebsa, one haram diyan zanonor foreyó, yaba haram diyan bebsa goron diyan haram diyan zanonor foreyó, tar foreyó zodi one yaba bebsa goijjon dóile, yaba añçaiyon dóile, yabar fokkobaditta goijjon dóile, onor iman fatala ói zaiboi. Imam Nawawi rahimahullahu taala alaihi forma, haram jinisore haram diyan zanonor foreyó halalor moti bebohar goredde óile, solafira goredde óile, manúic íbar iman nosto ói zagói, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, ze iman basaibólla Arkanor musolman ól, bari no sa, gór no sa, tor no sa, dun dun sompot accíl, sompot no sa, duanor market bañdí accíl, félai giyé goi duniyar Arkanor musolman ól. Onottún zodi Arkanor muhábbot no táke dóile, Óne zomin yíanor mazé yaba bebsa gorí faribá. Ó ma, Arkanor muhábbot zodi ónottú no táke dé óile, óne beforda giyóire, matá foijjonto, matá óite loire théng foijjonto, begana furuc fuaindóre dahái faribá. Ónottú zodi Arkanor zominor muhábbot no táke dé óile, ó ma, óne córilor mazé kúcbu zatiyo jinis lagai rastattún añçi faribá. Arkanor zomin félai aigiyói goi dé, añárar fuaindór foran basaibólla no. Aññí edde ónore ekkán duniyar sobsaite boro doulot, boro niyamot diyé, yíanor nam óilde iman. Arkanor musolman ól, kafer ókkolor gulami goittó buli aññí edde ónore zominottún bair gorí no dito. Arkanor musolmanore zominottún bair goijjé dé cúdu ekkán haron, Arkanor musolman óle kafer ókkolor gulami no goré dé tolla. Ze imanore basaibólla Arkanor zomin tek goríyore Bangladecor zominot aiccó. Ó ma, óne zano dé, matá óite loire théng foijjonto ze hono ekkán zaga forfuruc fuaindór samne nelai donnán haram. Ó ma, óne zano dé, neka goríbar age maiyafua morotfua milonnán haram. Ó ma, óne zano dé, córilor mazé kúcbu zatiyo jinis lagaiyóre rastattún añçi zonnán haram. Ó ma, óne zano dé, begana furuc fuaindór loiyóre mobailor mazé mozar mozar hotá hon haram. Ó morotfuain ól, óne zano dé, yaba bebsa goronnán haram. Iín beggún zanonor fore, tarforeyó zodi kodom diyó dé óile, théng diyó dé óile, óne ze iman basaibólla Arkanor zominottún sompot hára, zomin hára, fuain hára, ónor córilor hoor foijjonto hára, Bangladecor zominot aiccó, e iman yían, yíanor harone ónor iman nosto ói zaibói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, guná zoto boro hók na keno, Allar rohomot bóle tattún aró beci boro, subhanallah. Guná zoto boro hók na keno, Allar rohomot tattún aró beci boro, beci dhoóñr. Etolla zendilla guná, yabar guná, zenar guná, tuhumotor guná, gibotor guná, cekayotor guná, zulumor guná, maincór naformanir guná, Allar naformanir guná, Rosulor sáte naformani, Rosulor sunnotor muhalofotor guná, zoto dhoilla guná gorók na keno, Allah hoódde, "ادعوني أستجب لكم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Banda zendilla gunagar banda hók na keno, banda zeñtté nirobe boi boi añár hañsé hát tuli sokor faní fela. Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala formar, bandar sokor fanir fore fore Allah banda ibar goijjé dé gunare maf gorí dibo, alhamdulillah. Erfore abar one notun guná goijjón dé óile abar gunar dak lagibo, kintu sokor fanir fore fore Allah onor gunare maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zominor mazé zolzola óibar age, zominor mazé bhumikompo óibar age, zominor mazé endilla busal zaibar age, añára e tinnán hazottú firi ai faijjum né incállah? Hámaha faijjum de incállah? Hámaha faijjum incállah? Ek nombor ki ze? Kúcbu zatiyo jinis lagai beçiyaindóre góttu ki goittó noddó? Bar seking goríyum, seking goríyum. Doiyus ma baf no bone ar hotodin boniba no zane fán gorí. Ar hotodin soli no zane fán, abba no zane fán, kúz kobor no zane fán gorí ar hotodin tákiba? Ehón ekká soceton ó, ehón ekká huciyar ó. Onor maiyafua hono bhumikompo, zolzola óde, endilla azab aiyé de endilla amol gorí hono górottu bair ónne. Ek nombor ki saiyum ze beçiyaindór gattú hono kúcbu loiyóre górottu bair ónne no. Saiyum, sai faijjum de incállah. Corom lagibo né hono? Dinor hazor mazé hono corom nai. Dui nombor ki ze, añáro maiyafua hono beforda giyóire mobailor mazé honikkalla hotá hon. Faijjum de incállah. Te ehón ki hotá, 18,000 tiyar de, 17,000 tiyar de sóri gorí ditará keén gorí saiba? Hosto no óibo ekká? Ekká hosto óibo de. Ítarare saá zane náki no zane? Hosto óibo de. Ítarare ekká saiyó, bála ítarare ekká bicí saiyó. Maze maze ozi mobail loi ekká de sai, ekká sai, tor báiyor loi ekká hotá hoó, en hoi galárit dhúki saiyó. Maze maze WhatsApp ot dhúki saiyó. Eçe hono morotfuar de maiyafuar hotá hono ekku fuare miler né hono. Ibá bondú keén, bondú keén asó hoilé, uite hono bandóbi keén asó hono, intin ekká maze maze seking gorí saiyó. Bondú edde bandóbir hotá ek sáte milile hoor kúli zagói. Buzái no faribálla? Bondú edde bandóbir hotá zodi mil há, hoor kúle náki no kúle? Bondú edde bandóbir hotá zodi mil hái dile bos, hálas, eçe hoor furi zaibói de, gat asé din, furi zaibói, zori zaibói gór, gat, gar hoor. Etolla beçiyainde, fuziyainde, maiyafuainde hono beforda óiyore morotfuainde loi hono hotá hoór né náki no hoór? Ar morotfuain ki feresta né? Kol dile maiyafuaindór hotá zodi feñk gorá fán gorí hoódde óile, hotá haçi, mobailor mazé honó hárone thiañ fúrai giyé dé óile, beçi íbaré hoibó dé ki, tottú thiañ zargói falla, aññí toó mariyé ná, aññí hoi mare dé hon. Morotfuainde maiyafuaindór abas fúnile, tui haçi dine óibo ná, aññí toó mariyé ná, hoi mare dé. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, beçiyaindóre befordogittún lenda funa óire sóbi sáronottún hefazot gorá. Lenda funa mane cúdu córom zara dahái don no. Aró tuáñr matá óite loi théng foijjonto tó sotor beforda. Tuáñr matá óite loi théng foijjonto begana furúcor sámne sotor. Tuáñttún córilor honó zinícoré tuñí lenda funa dahái no faribá. Át óilok, théng óilok, sína óilok, fet óilok, ficóttu óilok, muúntu óilok, befordogittú basá foribó. Tin nombor ki ze? Hárami ziníc. Tin nombor ki ze? Hárami, hárami ziníc. Ó bazi ól, añára bicí lamba bekká goríbolla no sair. Yaba bebsayi gáñçar duare foñte, nalar hañsat fore, aga gura nai de honó zaga nai. Honó kemfo nai yaba bebsa no gorédde musolmanor fuainde. Etolla bazi ól, beggúnore hoidde bazi ól, onora añárar egana egana guccí góror dhahár manúic ahban gorír, ó bazi ól, háyat motor biccác nai. Afganistanor musolman ziín de 1000 foijjonto zominor tole dósi giyói, keéngorí hosto gorí gorí tulédde, honódin kolfonat accíl né Allah ítarare endilla gorí hálak goríbo de yián. Pakistanor mazé ziín fanir bonna gura gura fuain fúñçottu tulédde, fúñç dholi dholi mora mora tulédde, ítara honódin kolfonai goijjíl né ítara endilla gorí fúñçot tole moribó de yián. Arkanor musolmane koi endilla ziín zehánor mazé endilla anít farer né? Añára Bangladecó azad goijjúm, eçé azad gorí fecá fehána di zaá fari taá di zomin yián bórfur gorí azad gorí félai, erfore cúza abar Bormar zominot faraiyóre Bormar zomin azad gorí gúm zaiyum. Eén hoiyóre kolfona gorí táikko de yián honódin bastobain óibo buli one honódin ki hoó de, Allaré sámne rakíyóre honódin ekini bábe hotá yián hoitó faribá né honódin. Tolla háyat motor honó biccác nai, hotúnor mazé zolzola, hotúnor naddhi zagói, hotúnot furi zagói hoi no fari. Etolla bazi ól, hárami, háram to bout dhoilla asé, ér bútore nicá zatiyo háram zinis asé, zuún iínottún añára beggúne hefazot táki faijjum náki no faijjum, incáallah. Allah añáráre tinnán zinícottú hefazot táki, zolzola, búmikompo, tufan, endilla faní ban, endilla ki hoó de búsal, iín beggúnottún hefazot tákibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formak, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.